Selamat lemai semua. Begulai baru enggau aku Marzella Sigai ba Berita Iban TVS jam 4. Kita lancur ngagai isi berita. Rayat Sarawak, kelebih agi ti diau ba tanah emperan dilalau seruran bejejaga berindik ari penyadi ai pasang raya ti dipelaba nyadi ba sekeda endur di nengeri tu. Sekeda kandang endur di nengeri tu bisi kena penusah bah tunggal kenyau dua hari ti udah. Direktor Opis Bomba enggau Penyah Penusah Nengeri Sarawak Khirudin Drahman madahka raban iya diatu endang udah sedia ungkup operasyen. Raban operasyen diatu udah nyikap diri bejalaika pengawa napi penusah ampuh bah. Di Sarikei, Ketuai Opis Bomba enggau Penyah Penusah Mahmudin Narudin madahka penyadi nya ngujungka ai bah nuntung sekeda kandang endur ti semak sungai. Ku iya, pengani ti diau di kandang endur nya patut bejejaga enggau nyeliahka diri ari bejalaika sebarang pengawa ti ulih ngeruga pengelikun. Bomba seruran deka matau sekeda lokaliti ti ditemu deka napi penusah ngenyit nya. Berita bekaul di Sebuyau. Tikas ai niki kira-kira nyauka satu meter peninggi ba kandang endur feri Batang Lupar. Taja pia, naka tu nadai sebarang ripot madahka sentang pengawa mindahka orang tasah. Agih Belanja 2021 ngayanka komitmen perintah dalam ngenegapka sektor agro-pemakai domestik. Tu seriris enggau juluk perintah deka ngangkatka sektor betanam betupi enggau industri pemakai domestik kelebih agi ngagai raban orang bumai bekebun enggau orang berikan. Menteri Betanam Betupi enggau Industri Pemakai Datuk Seri Doktor Ronald Kiandee madah, agih belanja penyampau 4.79 bilion ringgit ba sektor agro-pemakai deka ulih pulai manah baru berindik ari pandemik COVID-19. Ku Ronald, tu kena nentuka pengelantang raban pekebun, orang betupi enggau berikan sereta orang dagang betanam terus dijaga. Ku iya nambah, bemacham insentif enggau bantu kena besemekih dalam ngeluarka padi enggau beras nengah ngangkatka tikas produktiviti kualiti. Penyampau subsidi enggau insentif ti diterima ba taun 2021 nambah ngagai 50 juta ringgit ti meri penguntung ngagai 300,000 iku orang bumai bekebun di selampur menua. Nangkanka nya, orang berikan deka nerima elawens sara idup orang berikan nengah agih belanja 30 juta ringgit mungkul 300 ringgit sebulan ungkup siku orang berikan. Ku iya, penambah elawens tu deka meri penguntung ngagai 40,000 iku orang berikan ti sebagi ari pengawa perintah mulaika baru elawens ke udah diputung. Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Datuk Julaihi Narawi udah ngatur pejalai ngabas penusah ai pasang raya mangka Pasar Sebuyau. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Sebuyau di Sempulan Tim iya udah ngabas Pasar Sebuyau urung pukul lima setengah lemai kemari. Kelimpah ari nya, Datuk Julaihi mega ngelalau peranak ti diau dia ngambi bela ngadang sereta nyikap diri enti sema ai majak niki. Nitihka berita ti dipansutka UKAS, iya mega madahka ai pasang raya sereta deras entara kebuah penusah bah nyadi. Ditambah agi enggau fenomena ai pasang raya ti dipelaba manggai peninggi 6.5 meter nyentuk ke sehari tu. Fenomena ai pasang raya nya ngujungka penusah bah nyadi enggau penalam 0.6 meter di sekeda endur di Sebuyau baka Giat Mara Batang Lupar, Kampung Baru Sebuyau, Kampung Hilir Sebuyau, Kampung Hulu, Kampung Seberang, Kampung Bajung, Kampung Tungkah enggau mega kandang endur tanah ti baruh ti besemak sungai. Komiti Penyanga Penusah Ngenyit Bagian mega udah nyikap diri enggau bejaga sebarang maya. Betemu baru. Raban Penerit Adat Opis Kampung Sarawak JHS begulai enggau raban Gerakan Am PGA udah mujur ngerampas 46 kayu batang ti nadai pemendar. Bemacham bansa enggau saiz kayu batang dirampas nyengkaum sebuah lipan enggau subur di Sungai Sut Kapit 3 November ke udah. Nitihka penerang ti dipansutka UKAS, operasyen tu dipejalai urung pukul 6 lemai sepengudah tetemuka pengawa kereja kayu batang ti nadai pemendar dipejalai enggau nadai belisin ba baruh Seksyen 96 Ordinan Kampung 2015. Dalam siti surat berita ti dipansutka JHS, pengawa ngerampas sereta ngemuntan pengawa tu terus diatur dikena ngemuntan pengawa ngereja kayu batang enggau enda dikemendar di Pelilih Kapit. Enti ditemu salah, ukum enda kurang ari 20,000 ringgit sereta enda lebih 150,000 ringgit tauka dijil enda lebih ari lima taun tauka kedua-dua nya sekali. Nangkanka nya enti nyema ditemu ngaga penyalah ke sama iya deka diukum enda kurang ari RM150,000 enggau enda lebih RM500,000 tauka dijil enda lebih ari sepuluh taun tauka kededua iya sekali. Semua kayu ti dirampas beungkus RM10,000 nitihka rega royalti kayu batang enggau misin berat dipelaba beungkus RM95,000. Siku indu deriba kerita kenari balat bakal pengudah kerita iya belantak enggau sebuah lori. Penusah jalai alun nya nyadi ba jalai rumah panjai Sebeliau Lubok Antu urung pukul 2 lemai kilah lemai Hari Satu. Pemesai Bomba Kanan 2 Jusmandi bin Jamai, BBP Betong madah, raban sida udah dianjung ngagai palan penusah nya nyadi sepengudah nerima kangau ngenyit bekaul enggau penusah nya. Ku iya, raban bomba beguna timpuh pengelama 30 minit ngemansutka indu nya ti tepekul ba dalam kerita ngena kereban retak. Indu nya udah diserah ngagai ambulans sepital lalu dua iku pasinjer lori ke ba belakang lori semina bakal mimit sereta udah dibai EMRS Bomba berubat ke Klinik Merindun. Siku indu ti berasal ari Bandar Baru Samariang udah ditangkap polis lebuh berubat ngagai sepital besai pengudah ngadaka siku anak. Iya udah ngaku diri salah ketegal ngelalaika pengada enggau muai anak ti diadaka iya dalam parit. Indu nya diukum RM5,000 tauka semilan bulan jil maya Hari Minggu. Pengudah beratika buah penemu ari Pemesai Pengelantang Pendiau Mensia Mayuh Kort Majistret Zaiton Anwar netap ukum iya dilepaska. Tu berindik ari umur indu nya udah manggai 21 taun. Siku lutur ti benung gawa merubat indu nya madahka ngagai polis sentang iya ti ngelalaika diri ngadaka siku anak urung pukul 11 pagi laban darah enda ngetu pansut sereta ngayanka kelai udah beranak. Taja pia, iya enda ngaku salah sebedau ulah iya ditemu maya siku anak mit indu nya ditemu dalam parit di Bandar Baru Semariang urung pukul 7 lemai enda jauh ari alai iya diau. Bangkai nembiak mit nya dianjung ngagai Sepital Besai Sarawak ngambika ulih bejalaika pansik ke silik lalu kes tu deka ditasat nitihka Seksyen 318 Kanun Keseksaan, ukum jil ngagai 2 taun sereta ukum mata duit. Pengawa ngaga infrastruktur baka jematan ngayanka penyiru perintah negeri ngagai rayat ti seruran napi penanggul kelebih agi di menua pesisir. Nitih berita ti dipansut ke UKAS, Kaban Kunsil Negeri Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing rambau bejadika jematan baru Rumah Serit Tanah Putih maya hari 5 tu tadi. Ku iya, pengawa ngaga jematan ti bungkus RM100,000 asil ari Program Transformasyen Menua Pesisir RTP. Nya alai penembu jematan tu ila deka matak temuai datai ke rumah panjai nya lalu pekara tu mega ngemuntangka pengani ti diau di rumah panjai nya bejalaika sebarang pengawa ninting hari ngagai sebarang endur. Nangkan ke nya iya mega ngarapka pengani ti diau di rumah serit nya ulih nguna manah sereta nyaga infrastruktur enggau naka pemanah. Perintah Sarawak ngelanjarka diskaun bil ai nyentuk bulan Disember 2020 dikena ngelempungka tating penusah rayat ketegal pandemik COVID-19. Ngambi ripot ari Berita Harian, Menteri Utiliti Sarawak Dato Sri Dr. Stephen Rundi Utom nengah penerang iya madahka diskaun nya ba baruh pakej Bantu Khas Sarawakku Sayang BKSS. Berebak enggau nya, Perintah Sarawak udah meri diskaun bayar bil ai di Sarawak ungkup timpuh 1 April nyentuk 30 September 2020 enggau penyampau subsidi urung 24 juta ringgit. Nambahka nya ku iya, pakej BKSS ti meri diskaun bil ai tu deka meri penguntung ngagai urung 600,000 iku pengguna ai di selampur Sarawak. Sempenyampau urung 10 juta ringgit agi diguna ungkup timpuh ngelanjar ari bulan Oktober nyentuk Disember taun tu. Menteri nya deka nentuka Sarawak bisi akses 100% utiliti ti ulih dipechaya bekualiti sereta tegap manggai ba taun 2025. Kes denggi di Pelilih Sibu udah nurun 39% taun tu. Perkara tu dikenukuka pemesai pengerai bagi Pelilih Sibu Dr. Teh Jo Hun lebuh dirandau pemberita Suara Sarawak kemari. Nya alai iya ngelalau mensia mayuh ngambika seruran nyaga pemeresi ba kandang rumah sida. Ku Dr. Teh, semina 171 kes dirikod ke dalam timpuh entara 1 Januari ngagai 14 November tu tadi enti dibanding enggau kes taun yen kemari. Kes tu ku iya ketegal mensia mayuh kurang ngereja pengawa ba luar lebuh atur mindah betagang PKP ti diterit ke perintah kenyau ari bulan Mac tu tadi dikena nagang pengelekai COVID-19. Nangkan ke nya Doktor Teh mega madahka nadai kes pemati dirikodka ketegal sakit denggi diripotka di menua tu lalu naka diatu. Nadai kompaun dipansutka ngagai pengempu kedai tauka rumah ti bisi kaul enggau sakit denggi. Nya aja lansa berita Iban ari aku Marzella Sigai madahka diri mupuk dulu. Terima kasih.